We have now secured a combined 51 million doses of vaccine in the agreements that have been signed. 31 million from Johnson & Johnson, which is a one-dose vaccine, and then 20 million from Pfizer, which is two-dose vaccine. We have also got a letter that's indicated that there will be some vaccines coming from the COVAX facility. At the moment, they've only spoken about 1.25 million vaccines. And so this means now we can now move ahead with confidence as we finalize our plans for our mass rollout campaign. Indaba ezimnandi kubemi boMzantsi Afrika, isigaba sesibini senkqubo yokugonyela intsholongwane yecorona siza kuqalisa ngomhla we-17 kule nyanga izayo kwaye siza kuthetha isithuba seenyanga ezintandathu. Abasebenzi bemisebenzi engundoqo, abantu abadala kunye nabaphila nezigulo ezithile baza kuxhamla kwesi sigaba. Kucetywa ukuba uthi uphela lo nyaka kube sekugonywa abantu abangaphaya kwe-60% kweli lizwe. Kulindeleke ukuba isigaba sokugqibela sale nkqubo siqalise ngoNovemba. Pursuant on our targets of vaccinating all healthcare workers by the end of phase 1 to honoring the schedule we have committed to for phase 2 and phase 3, we are therefore pleased to announce that the Johnson & Johnson have confirmed that we will be receiving 1,099,200 doses sometime this month. Amanye amachiza eJohnson & Johnson kulindeleke ukuba afike ngoMeyi. Johnson has expressed its intent to deliver a subsequent batch of 900,000 doses in May and 900,000 doses in June. Kusenjalo, umphathiswa uye waphonononga nakwisibhedlele iCharlotte Maxeke Academic. Everything is going possible. But you're always ready? Yeah, 100% already. Kulindeleke ukuba umphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize ayokuphonononga amaziko ogonyo eNtshona Koloni naseLimpopo kule veki izayo.